Nrhiav koj ntshai kuv lawm los ntsej muag dev tiag. Ua neeg nyob no luag tej laus hais tias tso zis tuav qau rawv, hais lus tom hniav nkawd, you chicken out motherfucker. Koj xav tias kuv ntshai koj lawm no? Kuv tsis tau ntshav siab na thaub, kuv tsuas hais lus straight xwb na. Tiam sis nco ntsoov na, it's on, bitch. Whatever between you and me, it's on, bitch. It's on. Just remember that, motherfucker. You fucking with the wrong person, bitch. Just telling you that. Koj xav tias kuv ntshai ntshai koj no? Kuv pov loo 45,000 ntawm rau ob tug laib xwb ces I don't have to go nowhere, motherfucker. Tos kuv paub ces lawv npawg, npawg free tsa neeg lawm, npawg doog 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 no xwb los mas ntsej muag tsa neeg. Koj yuav hais li cas los hais xwb los mas, ok. Rau qhov tias hnub no kuv rho qeej ntaus nruas tuaj xa koj nkag qhov av lawm na, koj paub los? Ok. Tsis tas li ntawd, besides, what you gonna do to me, motherfucker? You gonna take me into court? Please, nigga. Please. Don't even go there. You can't even fuck with me that part, bitch. You can't even fuck with me that part. 'Cause you know why? You ain't got no money, bitch. Compared to me, you cannot even compare to me, okay? Hais txog nyiaj xwb kuv luam koj tuag thaub. No matter what you do, motherfucker, kuv luam koj tuag no xwb mas. Just telling you that, bitch.